Witam pięknie. Ja jeszcze raz o jajcach. W zeszłym roku obiecał Zych, że wciepna na YouTube'a filmik, w którym pokaza, jak ja te kruszonki robię, jak ja te jajca szkrobia. Upłynęło trochę czasu, a ja nie wiedział, jak się do tego zabrać, jak to zacząć, bo nie miał Zych nikogo do pomocy. Kiedy by mnie sfilmował te poszczególne fazy tej mojej roboty. No ale od paru miesięcy mam nowe bawitko, smartfon. A smartfonem to już idzie takie rzeczy robić samemu. Jak to wyszło, to nie miał oceniać. Ale myślę, że wszystko to, co zechciał pokazać, to tam widać. Zacna od kwiatka. Jeden listek już mamy, zrobimy drugi. Mamy tu jeszcze jakieś elementy roślinne. I całko kanta jest już wypełniono. I tak się szkrobia dalej. Wiem, co będzie w następnym etapie, ale dalej nie wiem, jakie będzie zakończenie. To samo przyjdzie. I tak całkowicie Zech wypełnił te pole po jednej stronie kanty. Teraz mi zostało jeszcze te, ale tu, jak Zech powiedział, będzie obrazek. Jak to ma być obrazek o tematyce świątecznej, wielkanocnej, no to wydropia tutaj Hazoka. Jego głowa Zech się już tak lekko naszkicował, zaczniemy od nosa. Ślepka już ma, zróbmy mu głowina. Jedne ucho będzie miał klapnione, drugie stojące. Jak zając, to musi mieć zającą wargę. Jak to ma być zając świąteczny, no to mu trzeba dać fajną muszka. Zrobimy mu muszka w kratka. To już może być leciwy zając, z każdego domu mu do jednej łapki kryka.
nie zrobimy tak, żeby była biało, bo mógłby być ślepy, ale on jeszcze ślepy nie jest. Leciwy, ale nie ślepy. Damy mu jeszcze na plecy koszyk z jajcami. Na te jajca w koszyku damy jeszcze kurczątko, bo to też się kojarzy ze świętami wielkanocnymi. Kruszonka mamy gotowo. Na filmiku będzie to trwać pora minut, a tak richtig to ta robota trwała pora godzin. No ja by jeszcze do tego dodać to, co robi ta obróbka wstępno, czyli robienie z pełnego jajka wydmuszki, pukanie i farbienie, no to by tego czasu jeszcze trochę doszło. Ale ja nie narzekam, bo to jest moje ukochane zajęcie, moje hobby, które dało mi masa zadowolenia i satysfakcji. Ja wiem, że wydmuszki idzie kupić gotowe i to nawet już zafarbione, ale ja się tam wola zrobić sam, bo ja mu wydmuszka, a żona ma materiał do rozmaitych wyrobów kulinarnych. Także mam satysfakcję, że ta kruszonka robię od samych podstaw tymi ręcami. Przy tej robocie robię się też posłuchu muzyki. Bardzo fajnie mi się robi przy bluesach B.B. Kinga, Erika Claptona, Muddy Watersa albo Johna Lee Hookera. Robię słucham muzyki tych standardów, muzyki rozrywkowej z dawnych czasów w wykonaniu znanych orkiestr, między innymi orkiestry Jamesa Lasta. Ale to zależy od tego, jaki mam humor w danym dniu i co mi w danym dniu odpowiadał, bo robię słucham muzyki rockowej z lat moich młodości. Kończę ten cykl jajcarsko-kruszonkarski. Dziękuję pięknie.